Kwrak salo bihikno tanwi butharnai Kayem Miyano patimung thaio twlangwi haino hai patimungni salni scene no repeat khlaikha police. Bihikno butharmani yagulo bahai khe bego dawi biyango khibiwi rwikha, obono khlaiwi phunukkha bihikno tanwi butharnai Kayem Miya. Bihikno tanwi butharmani yagulo khakni khlaiwi bego dawi Pratapgarh Subhaspalli amchaini kaisa muitu bulungo phobwi rwimani bwsai Kayem Miya. Aboni yagulo bwsai Kayem Miyano romkha police. Kayem Miyano rommani yagulo kok swngpinigwi police sawi mankha, Tonuja Begumno tanwi butharmani yagulo khakni khlaiwi phobwi rwikha hwnwi. Paithago phasal sarigo Pratapgarh Subhaspalli amchaini kaisa muitu bulungo phobjak mankha umor kasugya hamjwk Tonuja Begumni khakni khlaijak mangkwthwi. Kwrak salo Sodor SDPO Ashish Das ni twidulmung bai bihikno tanwi butharnai Kayem Miyano patimung thaio twlangwi haino hai patimungni salni scene no repeat khlaikha police. Bihikno butharmani yagulo bahai khe bego dawi biyango khibiwi rwikha, abono khlaiwi phunukkha bihikno tanwi butharnai Kayem Miya. দেখা, দেখা, দেখা। দেখা, আরেকটা কই রাখছো? এখানে কোন ব্যাগটা রাখছো? মাথাটা আছে। ঠিক আছে, এরপরে কিতা করছো? এরপরে ম্যাম, আমি এদিক দিয়া ইয়াত গেছি গা। হ্যাঁ। এদিক দিয়া খেতে দিয়া চন্দ্রপুর গেছি গা। হ্যাঁ। Bureau Report, Chini Khorang. প্রণাম নেবেন মিশ্র বাবু। আরে প্রণাম টনামকে মারো গুলি, তোমার থেকে প্লাই নিয়ে আমাকে এখন কাঁদতে হচ্ছে, তার উপর আমার গিন্নিরও চোট লাগলো। মিশ্র বাবু, ওই দিন আমি আমার বিশেষ দূরবীন দিয়ে দেখলাম, আপনার গিন্নি যখন বাজারে সবজি কিনতে যাচ্ছিল, তখন একটি কালো বেড়াল ওনার রাস্তা কাটলো। এই জন্যেই তো আপনার প্লাইটা ভেঙে গেল মশাই। অশুভ তো হওয়ারই ছিল। এখন ভুগুন। পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। আর যদি আমি বলি আপনি রাত্রিবেলায় নখ কাটছিলেন বলে আপনার প্লাই খারাপ হয়ে গেল, তাহলে? সত্যি কথা বলতে কি, যদি আপনি প্লাই স্টোরি থেকে প্লাই কিনতেন, তাহলে আপনাকে আজ এই দুর্দিনটা দেখতে হতো না।